anak? Ngayon nga dumay ni, atin tamang bayong pag-aralan na letra. In letra nga ni, atin niyang linyang patalakad. Magmula kay kulay asul hanggang kulay asul, atin niya naman linyang pagkera kaya kulay asul. Balo ba ano na niyang letra niya? Tama! Yabi ni iletrang T. Iletrang T, atin niya namang anak. Makanini ang susulat, ing anak ng letrang T. Straight line, magmula king kulay asul, hanggang kulay asul. Atin niyang linyang pakera, king linyang kulay maluto. Nano niya kasi ulit letra niya, anak? Tama! Yabi ni iletrang T. Iletrang T, atin niya namang tunog. Buriye bang damdaman? Sige, pakiramdaman niyo po, patsebinig kaske, ing tunog na ng letrang T. Dindamiya ba yung tunog ng letrang T? Nanong niya kasi ulit yung tunog ng letrang T? Tama! Ing tunog ng letrang T. Baloyo ba, anak? Atin muring bagay na magumpit sa king letrang T. Nanong niya kasi ulit yung tunog ng letrang T? Tama! Ing tunog na ng letrang T. Ing mumunang bagay na ipakit ko kaya kayo na magumpit sa king tunog Yapin ni ing bagay na pido ka ng tamong danon. Lalong-lalo na, gusto mandilo tamo. Nanong niya kasi ine, anak? Tama! Yapin ni ing timba. Nanong yung letra magumpisa ing timba? Tama! Letrang T. Nanong niya kasi ing tunog ng letrang T? Tama! Ing tunog ng letrang T. Ing kaduang bagay na ipakit ko kaya kayo na magumpisa king tunog Yapin ni ing kaparis ng timba is tumatihuta mo. Namo ing awos king bagay ngay ni? Tama! Ing awos king bagay ngay ni, tabu. Ing kakatlong bagay na ipakit ko kaya kayo, apin ni ing gagamitan tamong panali. Nano ing awos kanini? Tama! Ing awos kanini, tali. Ing tali, magumpisay yung letrang T. Nanong niya kasi tunog, iletrang T? Tama! Iletrang T, ing tunog na ing kakapat na bagay, ay bakit ko kaya kayo, apin ni, ing gagamitan tamo, is tumanalbeta mo. Nanong ing awos kanini? Tama! Apin ni, ing telebisyon. Ing television, magumpisay king letrang T. Bigkasan tanay mo ulit, itunog na ng letrang T. Ing kalimang bagay na ipakit ko kaya kayo, apin ni, ing gagamitan ng kaya kang ima, at ing kaya kang tatang, istong magkapelo. Nano ing awos kanini? Tama! Ing awos kanini, taso. Nano yung letra magsimula ing taso? Tama. Letrang T. Nano niya kasi yung tunog ng letrang T? Tama. Ing tunog na ng letrang T? Nano niya kasi letra niya, anak? Tama. Abi na ni, iletrang T. Nano niya kasi tunog, iletrang T? Tama. Ing tunog na ng letrang T? Ngayon naman, bigkasan tala ring bagay na magumpisa king tunog timba. Timba. Tabu. Tabu. Tali. Tali. Telebisyon.
telebisyon.